betlejemską, w noc szczęśliwego rozwiązania, by wszystko nam rozplatało, węzły, konflikty, powikłania. By anioł podarł każdy dramat, aż do rozdziału ostatniego, kładąc na ręce pogwartwane, jak na osiołka kompres śniegu. Aby wątpiący się rozpłakał, czekając na cud w swej kolejce, a Matka Boska cichych, ufnych, jak ciepły pled wzięła na ręce. My jednak nie powinniśmy zapominać, co jest naczelną zasadą świąt Bożego Narodzenia. Jezus Narodzony, którego Bóg zsyła, niesie wspaniałe przesłanie miłości. Przesłanie, które ja dzisiaj chciałabym przekazać Państwu, żebyście kultywowali w swoich rodzinach, żebyście kochali słabszych, niepełnosprawnych, bliskich, przyjaciół, żebyście nie zapominali o innych i wspierali, szczególnie w święta tak piękne jak Boże Narodzenie. Z narodzeniem Jezusa było tak. W owym czasie wyszedł dekret cesarza Augusta, aby spisać ludność całego świata. Ten pierwszy spis odbył się, gdy Kwiryniusz był namiestnikiem w Syrii. Szli więc wszyscy, aby zapisać się każdy do swego miasta. Wyruszył też i Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, gdyż pochodził z domu i rodu Dawida, aby zapisać się wraz z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. A gdy tam przebywali, nadszedł dla niej czas rozwiązania. Urodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w mieszkaniu. Miłość do drugiego człowieka, to ona zawsze się będzie rozwijać. Każdego dnia powinna i staje się coraz lepsza, coraz głębsza. I zarówno w naszych jakichś relacjach, żeby ta miłość była coraz większa, ale też jak najwięcej przychylności dla tej wspólnej sprawy, którą się tutaj też w imię, której się tutaj gromadzimy, żeby i to taka sfera może i zewnętrzna, polityczna, też była coraz bardziej przychylna tym naszym sprawom, które oddaliśmy całe nasze swoje życie.